Politikamente, Timor-Leste prontu ona atu sai adere ba ASEAN. Maibé teknikamente, Timor mós sei hasoru dezafiu boot kuandu integra ona iha sistema ASEAN nian. Diretór Ezekutivu Servisu Rejistrasaun no Verifikasaun Emprezariál Institutu Públiku, SERVE-IP, Florencio da Costa Sanches ba Timor Post, iha nia knaar fatin Bairru Pité, tersa-feira, loron 25 fulan Jullu tinan 2023. Tanba tuir nia, realidade to'o ohin loron, governu seidauk iha lejizlasaun ruma hodi prodús produtu barak iha rai-laran para bele kompete ho membru ASEAN hirak seluk. Enkuantu Timor-Leste ninia produtu foin iha produtu item tolu esporta ba rai-liur, maibé ida la tuir tarjetu ASEAN nian ne'ebé iha. Halo pedidu atu fornese 15 mil e tal produtus. Ne'e pedidu tama mai. Tanba ne'e mak hatete, halo lalais lejizlasaun para ita bele prodús 15 mil items, 15 mil produtu ne'e ba liur. Tanba ASEAN husu hela mai, ita maibé ita lae, ita agora pelumenus tolu ka haat ita foin esporta. Sees husi 15 mil. Ha'u hatete hanesan ne'e, se ha'u bele prodús sapatu, ha'u bele prodús surta, ha'u bele prodús lapizeira karik ha'u lori bá. Maibé, ó bele, Timor-Leste bele tama iha merkadu ASEAN. Maibé, Tanba ne'e, governu presiza halo lalais lejizlasaun ida para bele prodús produtu ho item rihun 15 atu aprezenta ba nasaun membru ASEAN. Reportajen Serli Araújo, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu, no fahe tutan ba média sosiál hotu.